bottes. Les bottes jonchent. Le carrelage du couloir, le pavé de l'étable de part et d'autre de la porte qui donne sur la cuisine, le plancher de la grange, à gauche contre le mur avant l'armoire aux outils, ou, dans les cas d'urgence et par temps sec, le seuil cimenté de la maison. Et leurs semelles épaisses, creusées de nervures géométriques plus ou moins garnies de matière, s'offrent à tous les regards. Elles sont volontiers vertes, d'un vert modeste et contrit, ou rousses, voire cuivrées, façon vache salers. Elles ne sont pas noires ni bleues, on n'est pas au bord de la mer, on n'est pas au manège. On vient de l'étable, on y va, on y retourne. Les bottes agricoles sont d'abord faites pour ça, pour le fumier, le lisier, la merde dans tous ses états, solide, liquide, grasse, grumeleuse, compacte, en croûte, en ruisseau, en flaques étales. Les bottes sont faites pour la bouse dont elles se rient, retrouvant leur virginité au premier coup de brosse sous le jet d'eau ou en 3 pas dans le mouillé de l'herbe. Les bottes connaissent le terrain et toisent les chemins. On ne la leur fait pas. Elles garderont les pieds au propre, au sec et au chaud, si l'on a su se munir de ces chaussons pointus de laine chinée, portés sur la chaussette et achetés en lot de 3 paires au marché du mercredi, depuis que plus personne n'est là pour les tricoter. On ne sait pas dans quelle partie du monde les chaussons du marché sont fabriqués, on les suppose chinois ou portugais, mais ils sont solides aussi, même s'ils tiennent moins bien les reprises. Et pour la chaleur, franchement, si l'on n'avait pas su, on n'aurait pas vu la différence. Les normes d'hygiène instaurées pour la fabrication du fromage fermier ont imposé l'usage de bottes blanches, réservées à la laiterie, et qui sont vendues à prix d'or à la coopérative agricole ou chez Gamme Vert. Elles jonchent non moins le vestibule réglementaire, dûment carrelé, où l'on chausse, déchausse, rechausse en grommelant d'abondance. Elles déchoiront, vaincues, recyclées en bottes à tout, blafardes et maculées. La botte prend parfois du galon, s'embourgeoise à la solognotte ou à l'anglaise, façon gentleman farmer, et s'affiche dans des vitrines cossues, et s'agrémente en sa partie supérieure d'une ganse décorative ou d'une sorte de bourrelet technique qui moule le mollet, et de flirter alors avec la chasse, la pêche, le loisir sportif, et de jouer les mijaurées de salon en présence de sa cousine paysanne, crottée, vaillante, sans embâge et rétive aux rondes jambes. La botte se porte toute l'année, à toute heure, en toute saison. On pourrait ne pas la quitter, on le regrette parfois. On s'y résigne, on y étouffe, on renacle, on la trahit pour le bottillon court qui se révèle insuffisant, même au jardin. Finalement, on y revient, on la retrouve, et elle s'impose, elle triomphe, l'air de rien, modeste et indispensable. Le capiton intérieur de la botte, doux, spongieux, voire pelucheux, s'effleure du bout des doigts si d'aventure il faut procéder à l'extraction d'une chaussette encalminée ou d'un quelconque corps étranger, billes, bouts de bois, cailloux, allumettes, dont on se demande bien comment il a pu s'introduire en ce tréfonds. Retournée, empoignée, secouée sans ménagement, la botte garnie peut aussi se déverser sur le carrelage. Elle n'en reprendra pas moins du service à la première occasion. Elle est sans rancune, et bonne fille supportera les effusions pointues du jeune chien qui l'abandonnera éreintée et orpheline de sa pareille sous le tas de bois ou au fond du garage. Amputée de sa tige, elle finira en galoche de jardin, soucieuse encore de bien servir, toute honte bue.